Lalela-ke msawami, ngikubita nje ngifuna sicoce ngale ndzaba yalo lo makwemfana lo mthandazo lo makwemfanakho. Timer, so wenteni lo mthandazo timer? Angithi ushito ukuthi ngathi sowuthi sewutawubeleka kula malanga sowutawuteta. Ya timer sosayothi inyanga yetimbili. Aha. Ningacali nimethe libito. Dawethiwa ngimuqobo. Utathi ngibani time? Eh? Utathi ngibani? Oh phela easy ke ligama lakhona mina nje ngethana lesidzalo vele ngoba vele ngumdzala. Utaba uNkulunkulu ligama lakhe. Emagameni onke uNkulunkulu. Oh waqalekiswa wena. Uthuswa yini manje nangithi utaba uNkulunkulu? Tawuqalekisa mina uNkulunkulu. Engani lamhlabeni bakhona boMatewu. Bakhona boJohane. Bakhona boJoshua. Abaqalekiswa ngani ngelabantu labo? Nase ngithi mfana mina ngithi uNkulunkulu sayinkinga. Cha mama sikhuluma ngaNkulunkulu phela sikhuluma ngalomunye umuntu lapha. Asikhulumi ngabo Johana sikhuluma ngabo Matewu. uNkulunkulu. Hayi time, hayi time, hayi time angeke. Ngamane sicabane. Yobamba netuli impela.